Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа! Аефир аҿы иҟоуп Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культуратә ҭынхахьчареи рминистрра ахацыркрала еиҿкаау ателехәаԥшратә проект «Акультура аамҭа» изаамҭанытәу адырраҭара. Уи амҩаԥгаҩ Гәында Жьиԥҳа. Ари адырраҭара рызкуп мызкы аҩныҵҟала ҳтәылаҿы аҭыԥ змаз акультуратә хҭысқәа. Ҳара хықәкыс иҳамоуп арҿиаратә ҭҵаамҭа ҿыцқәа шәырдырра, аҟазара знапы алаку ауаа ргәаанагарақәа шәыдгылара, ҳҭоурыхтә баҟақәа рҭагылазаашьа азааҭгылара. Иара убасгьы минуҭқәак ирылагӡаны ишәгәалаҳаршәарц ҳҭахуп адунеитә ҟазараҿы иналукааша ахҭысқәа. Аинтерес зҵоу, зыҩаӡара ҳараку акультуратә хҭысқәа ҳдырраҭара «Акультура аамҭаҿы». Иахьатәи ҳапрограммаҿы хадара руеит. Тәылаҿы икультуратә хәҭысны иҟалаз атеатртә сезон аартра. Аҟәатәи аурыс драматә театр имҩаԥнагеит аспектакль ҿыц апремиера. Аԥсуа алфавит раԥхьаӡатәи аиқәыршәаҩ, алингвист, аҭоурыхҭҵааҩ игәалашәара иазкны, Пиотр Услар диижьҭеи 200 шықәса аҵра иазкыз аҵарауаа реиԥылара. Адунеитә ҟазара аҳәаақәа ырҭбаауа. Хьыбла Герзмааԥҳа лДон Анна Метрополитен опера спектакль «Дон Жуан» аҿы. Иара убас егьырҭ ажәабжьқәагьы «Акультура аамҭаҿы». Жьҭаарамзазы Аҟәатәи аурыс драматә театр аҿы иаартын 36-тәи атеатртә сезон. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы ауадаҩрақәа рацәаны измаз, зырҿиаратә ԥсҭазаара аиқәырхаратә ҟазшьа амаз ари атеатр аҿы аҵыхәтәантәи аамҭазы иаагәалҭәартә еиԥш аҳауа аҽаԥсахит. Ахәаԥшцәагьы лассы еигәныҩны уи асезон ҿыц аартра ҟалаанӡагьы лымкаала азҿлымҳара азыруит атеатр аҿы ихацырку аиҭакрақәа. Убри азоуп ҳақалақь уаа сынтәатәи асезон даҽа аамҭанык еиԥшымкәа ргәы хыҭ-хыҭуа изазыԥшыз. Уи аартын жьҭаара 19 рзы еицырдыруа италиатәи акомедиограф Едуардо де Филиппо ирҿиамҭа Қьырса Купела иҩнаҭаҿы иалхны иқәыргылаз аспектакль ала. Апремиера аламҭалаз атеатр анапхгара ирыӡбеит аспектакль раԥхьа ажурналистцәеи аҟазара знапы алаку ауаа хазы идырбарц. Адырҩаҽны иҟан апремиератә ныҳәа. Аҟәатәи аурыс театр сынтәатәи асезон аартра иамаз аҷыдарақәеи иаҵаз азҿлымҳареи дрылацәажәоит Светлана Қәырсаиаԥҳа излархиаз анҵәамҭаҿы. Аҟәатәи аурыс театр сынтәатәи 36-тәи асезон аартра культуратә хҭысны иҟалеит ҳа ҳҭнықалақь аҿы. Уи, ҳәарада, изыбзоуроу атеатр аҿы аҭыԥ змаз анапхгаратәи арҿиаратәи еиҭакрақәа роуп. Аурыс театр директор хадас аусура далагеит аполитолог, аҵарауаҩ Ираклиа Хынҭба. Аспектакль ҿыц ақәыргыларазы Аԥсныҟа дааԥхьан Архангельсктәи адраматә театр арежиссиор хада, «Щукинка» аушьҭымҭа Андреи Тимошенко. Иҳәатәуп, раԥхьатәи актиорцәа инадыркны, ари атеатри Щукин ихьӡ зху Москватәи атеатртә институти реимадарақәа шмыӡуа. Щукинтәи аинститут даушьҭымҭан аибашьра ашьҭахьҵәҟьа атеатр иҿыцны аԥсы ҭазҵаз арежиссиор Ақәра Хьымца Мираб Ҷиҭанаа. Уи ашкол ауп лусураҿ напхгарас илымоу асахьаркыратә напхгаҩы Нина Балаева. Убри аҟнытә иџьоушьартә иҟам ари атеатр аколлективи иааԥхьаз арежиссиор ақәыргылаҩи ирыбжьаз арҿиаратә еилибакаара. Ну, у меня, как у любого режиссера, есть, называется, режиссерский портфель, где есть определенные пьесы. Вот, и я когда приехал, я посмотрел коллектив, людей, и начал смотреть, что может подойти сюда, в театр, для зрителя, для абхазского. Мне показалось, что эта пьеса как раз то, что нужно. Вот, работать было интересно, потому что ребята все, ну, кто-то более опытный, кто-то менее опытный, но у них была жажда работы, и это меня купило сразу, да, то есть у них был такой азарт. И этот азарт, вот он, я тоже человек азартный, и нам было очень комфортно с ними работать вместе, я был счастлив. И счастлив, что вот меня позвали на следующую работу, я буду делать «Ревизор» в следующем сезоне. Я благодарен Ираклию Ревазовичу, вот, поэтому вот так вот. Мы будем работать, еще увидите мои работы. 80-тәи ашықәсқәа рзы иҿыцны иаартыз Аҟәатәи аурыс ақәыԥшцәа ртеатр аханатә аахыс иаман ахатә цәаҩа, апрофессионалтә ҩаӡара бзиа, избанзар, уи аколлектив злашьақәгылаз еиҳарак Москватәи Щукинтәи атеатртә ҵараиурҭа аушьҭымҭацәа рыла акәын. Усҟан атеатр арежиссиор хада Михаил Мархолиа Аԥсныҟа иааигеит ҿыц аушьҭымҭацәа ркурс аиҳараҩык ишгәыԥыз. Уи атеатр аҿы аусура иалагеит ГИТИС аушьҭымҭа арежиссиор Адгәыр Ақаҩба, Ленинградтәи атеатри акинои ринститут аушьҭымҭа асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа. Аамҭала атеатр асахьаркыратә напхгаҩыс даман еицырдыруа аԥсуа режиссиор Дмитри Кәарҭаа. Аколлектив ҿы иқәнаргылон аинтерес зҵаз, аамҭа иашьашәалаз аспектакльқәа. Аха Аԥсны иҟалаз аибашьра Аҟәатәи аурыс театр аҟазаареи аҟамзаареи аҳәаа ихақәнаргылеит. Уи ашьҭахь атеатр аҿы шамахамзар имаҷхеит апрофессионалтә актиорцәа. Иахьа уажәраанӡагьы иҟаҵоу шмаҷымгьы, атеатр иахьатәи асахьаркыратә напхгаҩы Нина Балаева лыбзоурала уи шеиқәырхогьы, усҟан иаиуз ааха, ҳәарада, ианыԥшуеит. Конечно, мы сейчас работаем ещё, ощущая крайнее напряжение сил. Но ведь многие театры работают, и это считается нормой. Вот режим работы постоянно, постоянного выхода на зрителя. Да, у нас, конечно, есть такой немаловажный фактор, как малое население города. И нам нужно создавать феномен зрительского интереса. Норма — это когда где-то 7% от населения города является потенциальным зрителем. А нам нужны сверхнормативные показатели, иначе репертуарного театра всё равно не будет. Вот, а для того, чтобы расширять аудиторию, мы должны будить в ней интерес к себе. И я думаю, что для этого сейчас условия складываются. И, может быть, пройдёт какое-то непродолжительное время, и мы станем театральным городом, что само по себе феноменально будет, потому что мы очень малонаселённый город. Но история же знает такие примеры, допустим, Паневежский театр, да? Ну вот, редко, но бывает. И, может быть, мы окажемся такими счастливцами, наш Сухум. Вот об этом стоит мечтать и к этому стремиться. Апремиера аламҭалазы ажурналистцәа злахәны имҩаԥгаз аспектакль ҿыц арбара иҿыцу лагалоуп атеатри ахәаԥшцәеи реизыҟазаашьаҿы. Иубаратәы иҟан актиорцәагьы уи ҭакԥхықәра дула ишазнеиз, ргәы хыҭ-хыҭра, зны-зынла рыхәмарра шаныԥшуазгьы, агәахәара ду наҭон, ухнахуан ароль хадақәа ихәмаруаз инадыркны, амассатә сценақәа рҿы ицәырҵуаз ақәыԥшцәа рҟынӡа асценаҿ рхымҩаԥгашьа иаҵаз аԥсабаратәра, агәаҳәара, агәалаҟазаара ҷыда. Ахәаԥшцәа азал иҩналаанӡа актиорцәа аспектакль атмосфера иаларгалон, уи агәалаҟазаара иагәыланахалартә еиԥш иҟарҵон. Приготовила? Не подогрела? Я же только встала. Ну, пойди подогрей, мне же работать надо. Началось. Как настоящая! Смех будет как настоящий! 1931 шықәсазы иҩу Қьырса Купиела иҩнаҭаҿы еицырдыруа италиатәи акомедиограф Едуард де Филиппо заатәи ирҿиамҭақәа иреиуоуп. Атрагикомедиатә ҟазшьа змоу уи аҩымҭа иамоуп акыр ибеиоу ахатә сценатә ҭоурых, аха Аҟәатәи аурыс театр азы ас еиԥш иҟоу адраматургиа азнагашьа иҿыцуп ҳәа зуҳәар ҟалоит. Араҟа абуфонадатә хәмарра, гәырӷьа-ччарала еибарку асценақәа ирҷыданы иаарԥшуп афырхаҵа иҩныҵҟатәи идунеи, уи игәызианра иаҵоу ауаҩытәыҩсара, аартра, ахьаа. Даара ирацәаны, са сакәым, ҳара ҳколлектив зегьы иӷәӷәаны агәыӷра дуӡӡақәа адаҳҳәалоит абри асезон иааҳартуа, избанзар ҳара макьана ҳазламлацыз аус дуӡӡа абжьы ҳалаланы ҳаҟоуп. Да, ишԥасҳәари, абри аокеан ду анышь хәыҷык ҳақәтәаны абас ҳаман ицоит, ҳгәырӷьаҵәа, абри авеслақәа сызлоу сышәа, убри, убырҭ иҟьо абрахь амшын ҳалоуп, анышьқәа рыла абри амшын ду ҳалаланы ҳцоушәа убыс ҳауп. Даара агәыӷра ҳамоуп, иҵегьы аҳаҩаӡара шьҭаҳхып ҳәа. Ари аҩыза, ишԥасҳәари, ари аҩыза алитература, ари аҩыза ахырхарҭа ҳара макьана ҳалаланы аус адаҳмулаӡац. Даара иуадаҩуп, хымԥада, избанзар ҳара еиҳарак агротеск, абурлеск, убрахь акәын иаҳа ҳхы ҳхаз, избанзар иара ҳара аҵара анаҳҵоз, иара Мераб рыцҳа, иара иҳалаирҵәоз убри акәын. Убри аҟынтә иара маҷк иҳалааӡан иҟан. Аха араҟа бзиарас иҟалаз убри ауп, иара арежиссиор Мираб дзылгаз аҵараиурҭоуп дзылгазгьы. Убри аҟынтәи абри ашкол, Щукински ашкол далгахьеит, убри аҟынтә убригьы закәу идыруеит, Вахтанговская школа ҳәа изырҳәо, аха ари даҽа материалк ауп иҳадигалаз. Даара аԥышәа змоу режиссиоруп, иара аус анаҳузгьы џьара уадаҩрак ҟаланы, абас ҳазеилибамкаауа ус иҟамызт. Апиесаҿы иаарԥшу аемоциақәа, атемперамент атеатраҿ акыр иԥсабаратәны иаарԥшуп. Зны узырччо, даҽазныкгьы узырхәыцуа, рацәак иҵаулам, аха абзазара иатәу хьаак узцәырызго италиатәи ҭаацәак рыԥсҭазаашьа, урҭ рыҩнаҭаҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа, акыр иуадаҩу руаҩытәыҩсатә еизыҟазаашьақәа, рхымҩаԥгашьа, зегьы еидызкыло абзиабара, абарҭқәа зегь раарԥшраҿы иумбар залшом актиорцәа иаадырԥшуа агәаҳәара. Без разницы, сколько лет играем в театре, где учились, что закончили, как закончили, много что-то научили. И, как я говорю всегда, своровали от него. Благодарю ему, благодарю всем этим людям, которые принесли его в театр, чтобы он сделал эту замечательную постановку. Я надеюсь, вот сегодня вечером зрители, которые были у нас в зал, остались довольны. То, что у нас как трансформация на сцене, эмоции, всё это, что часть от наших эмоций пришли эту барьеру, эту рампу, шлагбаум, который авансцен, и дошли до зрителя. Если мы в этом успели, я буду самый счастливый. Я и так счастлив сейчас. Аспектакль аҿы ухнамхыр залшом профессионалла асценатә лашара ақәыргылашьа. Уи асценаҿ имҩаԥысуа ахҭысқәа раарԥшра акыр иацхраауеит. Илашоу, иаарту ашәыгақәа рыла иаарԥшу аҭагылазаашьа иашьашәаланы иӡбоуп асценографиа. Иубоит арежиссиори асахьаҭыхҩы Витали Қацәбеи еилибакаарала рус ицушьа. Зегь раԥхьа иргыланы ирыдысныҳәалаҵәҟьоит, абри ақәҿиара дууп ҳәа исыԥхьаӡоит, 36-тәи асезон аартра аурыс театр аҿы. Ани есынгьы иара убас иқәҿиара дууп ҳәа исыԥхьаӡоит уахатәи аспектакль, арежиссиор, нас еицырдыруа, қәҿиарала иахьа аус зуа, иусумҭа, нас ҳазегьы иахьа ҳшаҳаҭцәоуп, иаҳбарҭоуп. Ани есынгьы уи адагьы раԥхьа акәын, нас иаргьы саргьы ус еицаҳуан. Сара иаахҵәаны ишәасҳәоит, маҷк аҟара ашәарагьы ацын, аха азҿлымҳара дугьы ацын. Азҿлымҳара иаҳа еиҳан, аиаша шәасҳәап. Нас уи алыҵшәа ахәаԥшҩы иоуп, хымԥада, ахә азҭо. Ҳәарада, иҿыцу ианакәзаалакгьы азҿлымҳара ду ацуп. Аус ицура сара сзыҳәаны интерес дуун. Аилибакаара ҟалеит ҳәагьы сгәы иаанагоит. Аилибакаара ҟамлакәа, арежиссиор ииҭаху, асахьаҭыхҩы ииҭаху ианеиқәымшәалак, ишахәаԥшуа рбызшәа анеиқәымшәалак, нас алҵшәагьы зҽеихаӡом. Абра излаҳалшоз ала аилибакаара ҟалеит ҳәагьы сгәы иаанагоит. Аилибакаара ҟалеит. Илҵшәагьы цәгьамзар ҟалап, уи аҳәара сара исаҭәаӡам. Убри инадҳәалан исҳәарц исҭаху, иахьа аурыс театр аҿы аиҭакрақәа рацәаны иҟалеит, аҿыц, анапхгара ҿыц, Ираклий Реваз-иԥа Хынҭба, мызкы-ҩымз рыла абра иҟалаз аиҭакра ауаҩы даҿыԥшратәы иҟоуп, даҿыԥшратәы иҟоуп. Қәҿиарак ыҟазаргьы иахьа изыбзоуроу убарҭ аиҭакрақәа роуп ҳәа са сгәы иаанагоит. Аӡәы имчала атеатр зыҟалаӡом, атеатр ара ирацәаҩны аҭаацәа ҳәоуқәшәа иаҩызоуп, зҳәо еиқәшәо аҭаацәа иаҩызцәоуп. Аҳәоуқәымшәара ахьыҟалаз алҵшәагьы заҟалаӡом. Убри аҟынтәи аиҿкаара бзиаӡан, аиҿкаара бзиаӡан, зегьы, аганқәа зегьы рыла, нас ус ианыҟало аамҭа азыҳәан ауп алҵшәагьы аныҟало. Атеатр асезон ҿыц аартра иаиуит ахыԥша ӷәӷәа. Раԥхьаӡа акәны ари атеатр аҭоурых аҿы инеиԥынкыланы аспектакльқәа аншлагқәа рыла имҩаԥысуеит. Ус анакәха, ҳақалақьуаа ирыцәтәыным атеатртә ҟазара. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны аурыс театр аколлектив ирылшеит ҩ-премиерак рҭыжьра. Атеатр акыр шықәса иахаҿырбагоу аспектакль Тартиуф еиҭарҿыцны ақәыргылара. Умҩашьо иубартә иҟоуп Аҟәатәи аурыс театр аколлектив уи ирепертуартәи театрны ашьақәыргылара хықәкы хадас ишрымоу. Уҳәарада, зегь раԥхьаӡагьы зыбзоуроу анапхгара ҿыц атеатртә ус иҿыцны аиҭашьақәыргылара, атеатр аҩныҵҟа иахәҭоу аҭагылазаашьа аҟаҵара ахьалдыршаз ауп. Аколлектив зегь хҭак ианеицҭадыршәуа, рхықәкы хада бзиан ианырдыруа, уи анагӡараз хшаҭара ҟамҵакәа аус аныруа, алҵшәагьы бзиамхар ҟалаӡом. 19-тәи ашәышықәсқәа ирыҵанакуа аурыс ҵарауаҩ ду, еицырдыруа кавказҭҵааҩы, алингвист, аҭоурыхҭҵааҩ, раԥхьаӡатәи аԥсуа алфавит еиқәзыршәаз, арратә нџьныр, аинрал, абарон Пиотр Услар ихьӡ аԥсуа ҭҵаарадырратә ҭоурых иузадымхо иадҳәалоуп. Сынтәа уи диижьҭеи 200 шықәса ахыҵра иазкын мшаԥымзазы имҩаԥгаз Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥсуа ҭҵааратә институт аихшьаларатә сессиа. Жьҭаарамза 24 рзы Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аҿы еиҿкаан Пиотр Карл-иԥа Услар иԥсҭазаареи ирҿиареи ирызку ацәыргақәҵа. Иара убасгьы аҵарауаа алархәны имҩаԥган аҵарауаҩ игәалашәара иазкыз астолгьежь. Уи иалахәын ҳара ҳҭыхратә гәыԥгьы. Ари астолгьежь зҽалазырхәыз аҵарауаа реиҳараҩык Пиотр Карл-иԥа Услар ирҿиареи иԥсҭазаареи, уи Кавказтәи абызшәақәа рҩыратә шьақәгылараҿы илагала инарҭбааны издыруа, иҭызҵаахьоу ракәын. Убри аҟынтә Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аҿы имҩаԥысыз аицәажәарагьы хымԥада аинтерес аҵан, еиҳаракгьы уи иалахәыз астудентцәа рзы. Афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Лили Ҳагԥҳа ишазгәалҭаз ала, Аԥсуа университет афилологиатә факультет аҿы шықәсыла астудентцәа ирызналгоит Пиотр Карл-иԥа Услар аԥсуа грамматика аҭҵаараҿы илагала. Уи хәы змаӡам ҭынхоуп, избанзар, уажә иҳәап, Услар аԥсуаа ҳзыҳәан иҟаиҵаз аграмматика иазкноума, даҽакума, даҽакума, абызшәа иазкны инижьыз аусумҭақәа хыҵхырҭа дуны иҟалеит, аха уи ачеркесқәа рзыҳәангьы убыс ҟаиҵеит, аҟабарда бызшәа ҭиҵааит, Адагьысҭантәи, Даӷьысҭан бызшәақәа, шаҟа бызшәа рацәа ыҟоу жәдыруеит Даӷьысҭан, убырҭ аварцәа роума, егьырҭ роума, егьырҭ роума. Ари зылшоз даараӡа иҵауланы еилызкаауаз иоуп. Насгьы 25 шықәса еиҵамкәа, 25 шықәса инареиҳаны имҩаԥысуан иара иҭҵааратә усура, миссионерк иаҳасаб ала, агеографиатә хеидкыла дуӡӡа, аҳәынҭқарра, аурыс ҳәынҭқар иҿы иҟаз агеографиатә хеидкыла дуӡӡа аиҿкаара алахәылаҩык иаҳасаб алоума, иара аҳәынҭқар иҿы иҟаз убарҭ амиссиақәа дрылахәын зехьынџьара. Аицәажәара хацыркуа аҩны амузеи аиҳабы Светлана Қәырсаиаԥҳа дазааҭгылеит Дырмит Гәлиа бызшәаҭҵааҩык иаҳасабала Услар иусумҭақәа рыхә ҳаракны ишишьоз, уи ихаҭара дшазыҟаз. Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы алитератураҭҵааҩы Уасил Аҩӡба ицәажәараҿы азҿлымҳара аиҭеит аурыс инрал, абарон, аҵарауаҩ илиршаз Кавказтәи ажәларқәа рхатә ҩыра ашьақәыргыларазы. Иҳәеит уи Услар ҭоурыхҭҵааҩык, иара убасгьы фольклорҭҵааҩык иаҳасабала Кавказ, еиҳаракгьы Аԥсны илиршаз. Усҟан Урыстәыла аимпериа иамаз ампыҵахаларатә политика шакәызгьы, аҵара ду змаз аинтеллигент ажәларқәа рҩыратә культура ашьақәгылара дшацхраауаз. Услар иҟаиҵаз алфавит ҟаиҵеит. Уи, иаша ҳҳәап, уа нас ԥшьба ыҟан ақырҭуа алфавит аҟынтә иааигаз егьиз, аха иааидкыланы иаҳҳәозар, иахьа ҳара ҳхы иаҳархәо еиҳарак иара иҟаиҵаз ауп. Ари, да, ари ҟамлазҭгьы, ҳәарас иаҭахуи, аԥсуа шәҟәыҩҩыра ҳара иахьа иҳамоу, алитературоума, иара егьыс ԥсышәала иаҳҩуаз зегьы, ажурналистикагьы ҟалашьа аиуӡомызт. Иҟалеит. Уи аҟнытә, ҳәарас иаҭаху, ҳара Услар, иара Бартоломеи, абра ибоит ашәҟәы, Миха Лакрба ишәҟәы, убра иҟоуп ановелла, раԥхьатәи аԥсуа шәҟәы ҳәа. Ас ҳагәҭасуа, атәы ҳамбо, абри зны-зынла аҵарауаагьы ирҳәалоит, значит, урҭ уамак ажәлар ирылымҵәеит егьит ҳәа, азнеишьа иашаӡам, избан акәзар, уи ҟамлазҭгьы, иҟамлаз, ирымамызҭгьы, иаҳҳәап, Гәлиа Маҷавариа ма ҿыц иҟарҵар акәын, изхыԥшылоз ҟамлазҭгьы. Ажурналистцәа бзиақәа ҳәа иаҳаԥхьаӡо адырра Астолгьежь иалахәыз иазгәарҭеит Пиотр Услар 1960-тәи ашықәсқәа рзы дшалагаз ижәытәӡоу Кавказ аҭоурых ашьақәыргылара. Аха уи ибзианы еиликаауан аҭоурых ишаҭаху еиԥш, аҵанӡа аҭҵааразы, уи зтәу ажәлар рбызшәа адырра шаҭаху. Иџьоушьаша, уи аахыс ашәышықәсақәа шцазгьы, иахьагьы иҳамоуп уи макьана иззеилымкаац аҭоурыхҭҵааҩцәа. Услар иакәзар, убри нахыс иԥсҭазаараҿы иус хаданы иҟалеит Кавказтәи абызшәақәа рҵара. Еиҳаракгьы инарҭбааны аҵара иҽазикит аԥсуа бызшәа. Услар аԥсуа грамматика аус адулара хациркит 1961 шықәсазы Аҟәа. Аамҭа кьаҿк ала уи илшеит абызшәа аструктура аилкаара, иагьышьақәиргылеит раԥхьаӡатәи аԥсуа алфавит, иаԥиҵеит амонографиа «Аԥсуа бызшәа». Са сгәы иаанагоит, агәра ганы сыҟоуп абри русумҭақәа ирыԥхьахьоу зегьы, абра итәоу сҩызцәагьы, иара иҟамгьы, зегь ҳзыҳәан даара ихадароуп. Зегь раԥхьа иргыло дшалагаз абызшәа. Абыржәы обучение грамотности ҳәа, среди горцев ҳәа иҟоу истатиаҟны убра иҳәоит, абри Кавказтәи абызшәақәа рхаҭарнакцәа, аҿарацәа, даҽа бызшәак рҵара азыҳәан, даҽа культурак еилыркааразы раԥхьа иргыланы дара рхатәы рдыруазароуп ҳәа. Убри ҳара Аурыстәыла аурыс бызшәа рдырырц ҳҭахызар, ҳара раԥхьа аҭагылазаашьа аԥаҳҵароуп убарҭ аҿарацәа рхатәы бызшәа рдырыр. Уи анырдырлак ашьҭахь, аурыс бызшәоума, даҽакоума, бызшәақәа роума, культурақәа роума рыҭҵаара аҟны иаҳа алшарақәа роуеит, избанзар убриаҟара абарҭ рбызшәақәа ибеиоуп, иҵаулоуп, убриаҟара абарҭ ахәыҷқәа рхәыцшьа абас иҟоуп ҳәа, абас иҩуан иара. Уи иашангьы уажәы иахьатәи аамҭазы аҭагылазаашьа зеиԥшроу ҳбоит, абызшәа апроблемақәа амоуп, аха иҿакхалак, уи абыржәгьы напхгагас иҟаҳҵар ҟалоит абри Услар итеорианы. Усҟантәи аамҭазы аполитикатә ҭагылазаашьа акыр ишыуадаҩызгьы, Услар иусураҿы аԥсуаа ирылшоз ала ицхраауан. Избанзар, усҟангьы имаҷмызт ибзианы еилызкаауаз ахеиқәырхаразы аҵара иаҵанакуаз даара ишырацәаз. Аԥсуа жәлар аҭоурых аҿы убриаҟара аимпериақәа раҵәҟьа иаауан, аха уеизгьы ҩныҵҟала дара еснагь иӷәӷәаӡа иҟан, ахаангьы рбызшәала ицәажәон, ркультура ныҟәыргон азыҳәан, убриоуп иахьанӡагьы бызшәа ԥсы ҭан, даргьы аӡәы ҳаигандаз ҳәа иҟаӡамызт, аӡә ҳхы иҵаҳҵандаз ҳәа иҟаӡамызт. Усҟантәи аамҭазы ахҵәара аныҟаз, Кавказтәи аибашьрақәа анымҩаԥысуазгьы, аԥсуа жәлар дара ҩныҵҟала рхатәы парламент еиԥш иаԥҵаны, ажәлар ирҭахыз рдыруа, иззықәԥоз рдыруа иҟан. Ԥсреи бзареи ҳанҭагылазгьы, абас Услар еиԥш иҟаз хаҭарақәа Анцәа иҳаҭәеишьон, Анцәа иаҳзааишьҭуан, убырҭ рыла арахәыц еиԥш ҳахьынҳаланы ҳаԥсы ҿаҳхон. Убырҭ дырҩызоуп ҳәа сгәы иаанагоит, абас ҳаԥсҿыхгацәа дреиԥшуп ҳәа. Изидырҵаз, изыҟарҵаз ҳашьҭаларым, иашаҵәҟьаны, аха иара иахылҵыз абри аҩыра аԥсуаа ироуратә иахьыҟаз, уи нас иацҵан, ҳәарада, аамҭак азы еиҭах иара идагьы ҟалозар акәхарын, аха аҵакы дуӡӡоуп, ҳәарада. Ишԥасҳәари, имаҷушәа иубо аус адуӡӡа анахылҵуа. Иахьа ҳмилаҭ еиқәхазар, иахьанӡа акырынтә иҭахараны иахзырԥаз иреиуоуп ҳәа исыԥхьаӡоит аҩыра ахьҳамаз, алитература ахьҳамаз, ҳкультура, ҳбызшәала иахьырҿиоз, избанзар абри 30-тәи ашықәсқәа рзыҳәан ҳашколқәа анадыркуаз, ҳбызшәа мап анацәыркуаз, ҳахьыхынҳәуаз ҳамамызҭгьы, ҳлитература ыҟан, ҳҩыра ыҟан, ҳашкол ыҟан, иҟамызҭгьы, ҳахьыхынҳәуаз ҳамамызҭгьы, убра убыс ҳашцаз ҳаанхон. Уи аҟынтәи акырӡа аҵанакуан иара Услар зшьапы икыз убысҟан аус. Ҳәарас иаҭахыз, иара имацара ихәыцыз усым, уи иаҳа зегьы еицырдыруа усуп, аха зегь акоуп, иара аҵакы дуӡӡан. Астолгьежь аҿы аицәажәара иалахәыз иара убасгьы иазааҭгылеит аԥсуа бызшәа иахьатәи аҭагылазаашьа, ажәарқәа рҭыжьра, абызшәа зегьынџьара аларҵәаразы иҟоу, ԥхьаҟагьы иԥшаатәу амҩақәа. Жьҭаара 22 рзы Метрополитен опера асценаҿы адунеи аҿы еицырдыруа ҳашәаҳәаҩ ду Хьыбла Герзмааԥҳа қәҿиара дула иналыгӡеит Моцарт иопера Дон Жуан аҟынтә Донна Анна лпартиа. Дон Жуан ипартиа наигӡоит еицырдыруа англыз шәаҳәаҩы Саймон Кингисайд. Аспектакль ықәыргылоуп инареиӷьу аклассикатә традициақәа рыла. Адирижиор Фабио Луизи, арежиссиор ақәыргылаҩ Майкл Грандиџь. Жьҭаара 18 рзы еицырдыруа аоператә шәаҳәаҩцәа хаҵеи ԥҳәыси Анна Нетребкои Иосиф Ивазовеи раԥхьаӡа акәны еицықәгылеит Большой театр асценаҿы иқәыргылаз Пуччини иопера Манон Леско апремиератә спектакль аҿы. Ҷыдала адунеи иадыруа ашәаҳәаҩ лзы ари аспектакль иҿыцны иқәдыргылеит арежиссиор Адольф Шапиро, асахьаҭыхҩы Мариа Трегубова, адирижиор Иадер Бениамини. Акультуратә сезон Урыстәыла Аԥсны 2016 хыркәшан жьҭаара 8 рзы Калининград ақалақь аҿы. Адгьыл бжьаха Канта акафедралтә ныха бааҿы асолотә концерт мҩаԥылгеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа асолоҳәаҩ, жәларбжьаратәи аконкурсқәа рлауреат, аоператә шәаҳәаҩы Нана Черкезиаԥҳа. Аконцерт шьақәгылан мраҭашәаратәи Европа амузыкатә рҿиамҭақәеи аԥсуа жәлар рашәақәеи рыла. Аҵыхәтәаны иаҳҭахын дырҩегьых ҳазыхынҳәырц жьҭаарамзазы ҳа ҳҭнықалақь акультуратә ԥсҭазаараҿы иналукааша ҳәа иалҳкааз ахҭыс, аурыс театр асезон ҿыц қәҿиара дула аартра. Хымԥада иҳәатәуп, иахьазы аамҭа кьаҿк иалагӡаны ари атеатр аҿы ишалыршахаз ахәыҷқәа рзы даҽа спектакль ҿыцк апремиера амҩаԥгара. Иара убас шьаҭанкыла ирҿыцуп атеатр уаанӡатәи арепертуаргьы. Агәра ганы ҳаҟоуп ари атеатр аҿы имҩаԥысуа аиҭакрақәа уи аиҿкаараҿы иҟаҵоу ашьаҿа ҿыцқәа ишрыбзоуроу. Иахьатәи ҳдырраҭара дсасны даҭоуп Аҟәатәи адраматә театр адиректор хада Ираклий Хынҭәба. Ираклий Ревазович, здравствуйте. Не скрою, многие были удивлены вашим решением возглавить Русский театр драмы. Нашим зрителям, наверное, было бы интересно узнать, что вас подвигло на этот шаг. Заняться профессионально театром, либо мечта с детства, или что-то ещё? Ну, я думаю, что любовь к театру, в первую очередь. Я уже много лет, сам с раннего детства люблю театр, пытаюсь знать его, понимать, много для этого прилагаю усилий, много увидел в своей жизни спектаклей в разных странах, самых лучших, и читал много, и вот регулярно этой темой интересовался. И у меня хорошее очень знакомство есть, и связи хорошие, профессиональные, человеческие с деятелями культуры в России, в Абхазии. Поэтому мне показалось, когда это предложение поступило, мне оно показалось очень интересным. Я подумал, что почему бы не стать таким арт-менеджером, то есть человеком, который там не работает на сцене, не ставит спектакли, но который организует этот процесс, делает так, чтобы театр работал эффективно и качественно. Хотелось бы с вами поговорить об организации театрального дела. Вот ваш первый шаг, вот с чего всё начиналось, какие были проблемы, с чем вы столкнулись и что удалось к сегодняшнему времени уже преодолеть? Ну, действительно, сделано было очень много за это время. Я считаю, что не надо терять время. Каждый день надо использовать во благо того дела, которым ты занимаешься. В первую очередь была изменена структура театра, организационно-правовая структура и структура, связанная с деятельностью служб театра, канцелярии, административной части, художественной части. Она была преобразована в ту форму, которая в наиболее полной степени отвечает задачам развития театра. Ну, конечно, повышение дисциплины, очень было много принято внутренних документов, которые регламентируют работу театра. Важно было сделать так, чтобы театр оставался местом таким сакральным, таинственным для внешнего наблюдателя. Что я имею в виду? Когда в театр может попасть каждый во внутреннее помещение, да? Даже во время спектакля бывало, посторонние люди заходили за кулисы театра. То есть это все разрушает атмосферу. Здесь был очень жесткий порядок наведен, у нас везде магнитные замки, все очень строго. И вот эта строгость, мне кажется, и направляет его в нужное русло. Но самое главное, что было сделано, это работа. Была предоставлена работа артистам и работникам театра. Новые постановки, множество репетиций, премьеры, приглашенные режиссеры. Когда есть работа, театр становится более здоровым. Когда нет работы, театр заболевает. Реформы, как правило, очень сложный, зачастую неблагодарный процесс, да? И в этом деле, конечно же, нужна команда единомышленников. Есть ли у вас такая команда? Да, я думаю, что весь коллектив сегодня — это команда единомышленников, потому что все очень мотивированы, работают круглосуточно, можно сказать. Вот мы выпускаем когда спектакли, даже не когда выпускаем, не вот последний, скажем, неделю выпуска, а, скажем, у нас ежемесячный план репетиций, ежедневный. Там репетиции идут до поздней ночи. И это говорит о том, что соскучились по работе, что нужно было вот как-то какой-то импульс дать тому, чтобы люди начали больше раскрывать себя. И, в принципе, театр сохранялся в неплохой творческой форме. Но сейчас появились новые возможности, артисты по-другому себя проявляют, наши службы работают более эффективно, подтягиваются постепенно. Это тоже такой процесс постепенный. Я думаю, что через год мы вообще будем на другом уровне. Искусство у нас еще с советских времен всегда выживало по остаточному принципу. Хороший театр, профессиональный, дорогое удовольствие. А в части финансирования у Русдрамы есть какие-то возможности помимо госсубсидий? Вот как строится ваша работа в этом направлении? У нас очень маленькая государственная субсидия на все. Это как бы субсидия идет и на постановку спектаклей, и на обслуживание имущественного комплекса. У нас же огромное здание. Это огромные деньги нужны для того, чтобы поддерживать его в нормальном состоянии. Всего 700 тысяч в год. То есть этих денег не хватает вообще ни на что. Мы, безусловно, как-то постарались максимально рационально распланировать свои расходы для того, чтобы выдать максимальный эффект за эти вот минимальные деньги. Много у нас получилось. Мы, конечно, рассчитывали на то, что будем зарабатывать на спектаклях, и нам тоже это удалось. У нас полные залы, и это нам дает возможность продолжать работу, дает возможность приглашать режиссеров, художников по свету, дает возможность делать красивые, качественные спектакли, потому что без денег хороший спектакль поставить невозможно. Невозможно. И у нас также есть партнер, компания Mobile, они нам помогают с приобретением театрального оборудования, со связью помогают, помогают с рекламой. Это огромная поддержка для нас. Но мы, конечно, рассчитываем, что государство, увидев, что все-таки театр очень эффективно работает, и сегодня мы действительно показываем, мне кажется, очень хороший результат, задумается о том, чтобы нас поддержать как-то в следующем году более существенно. Мне кажется, мы этого заслуживаем, и у нас абсолютная финансовая прозрачность, идеальный порядок в финансовых делах, и мне кажется, это хороший пример для многих других учреждений культуры. Вы активный пользователь социальных сетей, и многие из нас получаем информацию непосредственно от вас. Вот многие наши зрители не имеют возможности общаться по интернету, узнавать информацию о театре, и поэтому хотелось бы, чтобы вы поделились с нами творческими планами театра на этот сезон. Ну, в этом сезоне у нас действительно очень большие планы. Мы выпустили премьеру «Рождество в доме Купьела». Этот спектакль у нас в следующий раз пройдёт 23-24 декабря. Мы также обновили спектакль «Тартюф», ввели новый состав, сделали новый свет. Великолепный спектакль, который у нас будет идти тоже ежемесячно. Ну, у нас будут новогодние традиционные представления. Это уже ежегодно происходит для наших детей, для самых маленьких. И в следующем году мы сразу же приступаем к репетициям спектакля «Пять вечеров» по пьесе Володина, очень известное произведение. И будет ставить молодой, очень талантливый российский режиссёр Антон Киселюс, выпускник ГИТИСа, мастерская Хейфица. Далее у нас большая премьера. Думаю, что репетиции начнутся в апреле, спектакль «Ревизор», Гоголь, очень актуальная вещь. И я думаю, что в этот спектакль мы будем приглашать артистов других наших театров Абхазии, потому что наша труппа, она не такая большая, что справиться с таким количеством ролей. Будет ставить Андрей Тимошенко, российский режиссёр. И дальше у нас премьера произведения Даура Зантария «Инжи Ханум. Обойдённая счастьем» в постановке Нины Балаевой. Это, кстати, впервые вообще произведение Даура Зантария на сцене, насколько я помню, будет представлено. Я, кстати, забыл сказать, что 30 ноября, ещё в этом году уже, также Нина Балаева выпускает хороший такой, мне кажется, будет очень интересный спектакль для семейного просмотра «Железный дровосек». Премьера 30 ноября, 1 декабря. И вот в следующем году, если уже как бы завершать, к концу года мы планируем работу, большую тоже работу. Мы ведём переговоры с режиссёром Александром Каручековым, очень известным сейчас российским режиссёром, в театре Вахтангова он работает, и с нашим соотечественником Романом Мархолия, который тоже сейчас активно работает в России, ставит в БДТ, в других крупных театрах. И кто-то из них будет делать у нас большую работу осенью. То есть, в принципе, планов очень много. Очень много. Мы надеемся, что мы вытянем эти планы. Для этого нам надо работать, работать и работать. Ираклий Ревазович, спасибо за беседу. От имени нашей съёмочной группы хочу вам и вашему коллективу Русдрамы пожелать дальнейших творческих успехов, Спасибо. терпения, сил вам. Спасибо. До свидания. Спасибо большое. Спасибо. Абас еиԥш иҟан ҳара хықәкыла иалҳкааз жьҭаарамзатәи акультуратә хҭысқәа. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ҳдырраҭара хыркәшо иаҳҭахуп ишәгәалаҳаршәарц уи хықәкыс ишамоу ҳтәыла акультураҿы иналукааша ажәабжьқәа ган рацәала шәырдырра. Ҳаимадара ԥкымзааит, абзиараз.